Cov phooj ywg, kuv ces tsis tau tes li, kuv tau kuv tus me nyuam ntxhais no pab kuv na. Tus me ais xwb tab sis mas nws txawj hlub me nyuam ces tsis tau tes li ces yuav maj mus ua hmo rau lawv noj ces kom nws yog tus los pub mis rau nws tus baby brother noj na. Nws keej xuv thiab os, nws nqa tos nws tus me nyuam nus thiab nws ho pab kuv pub mis rau noj thiab no na. Yog kom nws ua dab tsi nws ua tau tag nrho, yog nws tsis tshua paub lus Hmoob es yus hais nws tshua to taub, tab sis hais txog qhov keej ces nws yeej keej kawg li os. Mos rog me ab na. Ib hauj lwm keej kawg li. Nws muaj 4 xyoos nws zov tus mos mos liab no rau kuv ua hauj lwm ua hmo ua tshais li tiag tus no na. Keej kawg li os. Tau hauj lwm kawg, kuv muab nws, kom nws pub mis rau tus mos liab noj, tus mos liab pw hauv lub txaj ces nws pub mis tus mos liab noj ces kuv pab ua hmo noj. Nws kuj mloog lus thiab nws kuj txawj zov me nyuam thiab ces thiaj li tso siab rau nws thiab. Nws muab rau noj tsis kav noj ces nws kuj txawj muab tshem thiab no. Nws me nyuam ntxhais no mas pom khawv kawg thiab. Me ais xwb tab sis kuj pom khawv kawg thiab na. Keej tshaj li kuv tus ntxhais os. Yog loj tuaj txhob tawv ncauj no ok thiab mas.